Wangalizi watukufu, ikao o wakati unu ngamridungao harumwa ze sehemu zahe ze mbawa za matangazo mbali na mbali, ikao ngarishakianao harumwa hazi hosoni mwa ye page yahanyu ya Le Matin des Comores, ele tasi lahe mfumbili ya leo, ili humnikani vavo na vavo hosoni mwa o mwendo kiwastwa wahe ze hazi za huunda o msihiri hunu mkabala wa Maluzini Grafika. Hazi ikao ngazishangiriwao ni Wakomori wontsi, ikao ngwao pvondze mahususu, wasaidiao ze mali zahao, holiho nde cagnotte en ligne ikao sisi madhwamana wahe Le Matin des Comores ritia ndziani ye misaada pvanu mwana yahanyu mwaitekeleza tsainu, o msihiri usa waswili daraja hama nda inu. Allahu Akbar, walillahil hamd. Na uonesa ukaya wananyasi walo pvondze mahususu walo Farantsa wajitoleya ha msinadi ili utsaha wo msihiri unu. Pvanu ne Ramadhwani le kume la handa, o msihiri unu unjilwa, uswaliwa, wana wao wandjie wasome. Opvo nge zinu zontsi ngazitemwanyeo ila engagement ikao nyi wananyasi mahususu de diaspora ikao mtowa funvu la mali tso shashi ili usaidia o mwendo ndro waho msihiri unu. Na ushukuria wajau wandru ikao warinika uaminifu hosoni mwa ye page yahanyu ya Le Matin des Comores ili upveha ze mali zinu harumwa o msihiri unu, ye madhwamana waho msihiri unu waendese ze hazi he namna ya ladhimu. Hama nde heli mwonao, ye mfumbili ya leo, baada mfumo ralase cagnotte inu, ye mfumbili ya leo, wo ushababi waho mraya wa hunu Maluzini Grafika wajihudumu ha mbondzi mbili ili huja watriye béton. Dalili ya ukaya pvanu ne Ramadhwani le kume la handa, bi idhnillahi taala al-karim. Hasibabu ya Mnyezi Mungu nanyi wananyasi ikao nganyi pvondze mahususu wahe diaspora mwapveha o msaada wahanyu. Ikao ngaridjo subuti ranse ka mwanamshe watru mdzima ikao karina udja rimvubue le zina lahe, uka kadjatsaha rimvubue, hatekeleza msaada wa 7 tonnes za sima. Yao mapesa ikao ngao na valeur ya 1000 euros de plus. Yapvo na wasaya, na wasaya, na wasaya. Ikao ngapvo wandru ikao, alal hakika, ye dunia inu kwatsuiwaza hata, hata, hata. Holiho wowo, ngwaona e croyance ya ukaya ngapvo mahala nikao ngaridjoka hwenda rabaki éternellement. Kapvana uparo ka mwiso. Opvo nge ho mahala niho kapvatsi hazi ya ufanya. Ho mahala niridjoka hwenda raenshi éternel, kapvatsi hazi tsoka oyontsi ya ufanya. Mndru yashindi yakingie ye quotidien yahe harumwa ye akhira. Ama ye quotidien iyo nge lazimu ipangwa rangu nda hunu duniani. Opvo nge ngari usensibiliseoni ha namna ya sa tsena. Ya uka wo msihiri tsa uwo, leo uwaswili daraja ya bétonnage. Sha apvo raho msihiri kodjahisa. Wo msaada wahanyu nguwo muhimu hakuu hakuu, ha ukaya ye mbapvi udjo humbiwa hutekeleza, yo swadaka nkuu ikao wewe ngawe na garantie ya ukaya ngodjo lipvwa, ha uka Mnyezi Mungu yende yahamba, hamba: "لا يظلم الناس شيئا", kana uparo dhulumu mwanadamu mba hindru. Yapvo iyo assurance ya ukaya haina mndru ikao ngudjo dja no msaada wahe pvanu, Mnyezi Mungu ngudjo mrécompenser maudu ntsu ya kiyama, karitsudjuwa ngudjo mnika daraja hindrini. Na kapvatsi mndru ikao ngudjo kaundjia mbepvoni hasibabu ibada yafanya, kapvatsi. Sha omlango wa undjia mbepvoni, yo ndrongoo ntiti. Bali ngapvo wandru pvoko ngwadjo pvira ndziani wadjusebwe, litsi mndru yatsidjo kuwala, lika sibabu wandjie mbepvoni. Ngapvo hadisi ikao zionesha ukaya ngapvo mndru yasove mbwa yakana nyora, na wo tsi mndru yaka croyant harumwa Usilamu, mndru wa Mnyezi Mungu ngudjo muhifadhwi. Kwadjo hamba si maisilamu, ikao ngariswaliu, ngarifungao, ngaritwao zaka, yeka risaidia. Inu inde idjo utsongesa Usilamu ubaki. Nde kaya ze infrastructure za usababisha Usilamu ubaki ngizo. Eka ngapvo msihiri, apvo msihiri wo ngona faida parce que, un, ngondjio uswali, deux, ngondjio huisha maidhwa, omu ukantsi. Deux, misihiri inu hapvasa inu ngiyo misihiri, sha ngiyo mapvayazi yo ngarisomesawo dini. Opvo nge, kapvatsi zamba zindji. Ndo utsoka mwone mbapvi, ila daraja ikao ndo ye hazi iliyo. Ya ukale we hazi ngiyo harumwa phase ya béton. Na inu idja hasibabu no msaada wahanyu mwaufanya ngasina mfumo pvanu. Mwadisao msaada uwo. Bwana ni parle directeur yapvo yadje yakantsi pvanu. Yadje ya intervenir mbapvi, yaoneshe mbapvi ye bilan yahe hazi ye namna iliyo, ne misaada ikao itekeleziwa no wananyasi, ikao kwatsurantsi upveha ye misaada hawo, haina usiku husha. Rangu walo Farantsa makhsusu, walo Maore, walo Réunion, walo Canada, ikao ngwari contacter uze numéro zahatru ikao rizi afficher yapvo, ili huripvesha ye misaada, ridje rikusudie harumwa msihiri unu. Msihiri, inu ndrongoo ndjema. Ngapvo wandru wendji wamba, pvanu misihiri inu. Parce que wandru wawo, yo ndo pvahanu wowo ye pensée hawo ya waswili. Sha kapvatsi développement ya projet tsoka yontsi yeka kapvatsi infrastructure. Yeka kapvatsi msihiri kapvana udjuwa pvwake Usilamu, c'est impossible. Ngamwonao ukana wakati mtrume yanikiwa utrume wafanya, wangudu msihiri. Omsihiri wa mtrume. Parce que zila ndezidjo usababisha pvwakaye trace, pvwakaye chemin ndzima ya uka wandru waonane, wandru watekeleze ibada. Pvo nge wandru wahana fikira za ukana pvanu emisihiri mindji inu, izo fikira mbi. Wandru wawo nge lazimu watowe itswani hawo, izo fikira mbi. Kapvana udjuwa pvwake projet ya maendeleo usoni pvesina infrastructure. Yapvo yo nge généralisé. Nge généralisé uze ndrongoo zontsi pia. Msihiri inu ndrongoo muhimu. Parce que handani msihiri, d'ailleurs ngarionao ukana irendeha, ukana irendeha daho la ulahiki wandru. Si wona wananyasi wakwangu harumwa zentsi zahe Azi, wakodja hunu Komoro. Wefanya ziara za mihashirisho, za hosheleze dini. Ulala daho, ukolala dahoni. Ulala misihirini. Ngarionao ya ukaya haina ibada rifanya ndo misihirini. Haya, ye mionano mikusamanyiho mihuu ya dini rifanya ndo misihirini. Ye misihiri inu uyo irendeha mapvazi yo ngarisomesao wana. Ngapvo misihiri uyo, pourquoi pvwalo wandru ngono wadjelezao na iya ukana misihiri mindji inu kaisina faida. Wa wandru ikao, wallahi ngwao kinyume ne dini. Hata. Parce que leo karama ngaritsaha maendeleo usoni sha karitsutsaha rikane ressources za maendeleo, yapvo kapvatsi maendeleo. Upvo nge wandzani watru watukufu. Ikao ngamdungao wakati unu ye mapicha yahe Le Matin des Comores, ye mapicha yahe Ortega Live, ye mapicha yahe ASMC Mbeni, ye mapicha yahe Tamu Live, ye mapicha yahe Comores Perspective. Ngarienshiu pvapvo na pvapvo. Ngamwonao heli watoto wo ushababi uwo wadjitolea, watoto watiti kabisa, ili hudja warenge funvu harumwa ombondo ye sima ili omsihiri unu urihwa. Owandru wanu ze adjiri wahundrao, karitsudjuwa basi tsi nderulo na le buku Mnyezi Mungu yandzihao, sha ngaridjuwao sontsi pia uka zenu wangu ziwadhi. E watowa ze mali. Hauka emana wanu wadja wapvonda ole undapvo ze mali zatolwa. O watowa ze mali zahawo, bo Mngu ahipvendze, iwo ngwauna adjiri nga. Ngwauna adjiri zindji kabisa. Ikao kazitsina idadi. Opvo ngeno huomba Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema. Yeka Mngu apvendze. Ridjuwe ka ye dunia inu, inu hama éphémère. Nda inu riactivé o harumwa ze WhatsApp zahatru. Wetsodjo huono message pvo tasi harumwa WhatsApp yaho, yeka utsi éphémère pvo masihu kuiono. Pvala bahi zenu ngozihisa. Ne message ila kuna huiona tsena, kapvatsi hata hata application logiciel idjo shinda irécupérer message yazimwa ni éphémère. C'est impossible. Ba iyo sawa ne dunia inu. Yeka hufu yapvo hufu. Kapvatsi retour. Kapvatsi retour. Hupviri hunu duniani, husinyi contrat, uka udja hunu duniani uenshi, un certain moment. Maha 100, maha 10, maha 20, même hata ngapvo tsongoza lo ntsu yo fo ntsu yo. Yapvo eka hufu kuna huparo redjei, c'est impossible. Il n'y a pas de vie. Encore une fois, yeka mdru hafu, wandru waenshi harumwa uhayati undrwa djina. Halafu uhayati uwo, nge lazimu we mwanadamu udjihudumu. Parce que iho ridjoka hwenda, kapvadja heya hazi, mdru fanya hazi, hu assurer quotidien yaho, kapvadja heya hazi, iho udjoka hwenda ahira. Ye hazi nge lazimu uifanye hunu, upvehe mapesa ho harumwa konti iho, udje wende waenshi ndro iho. Eka kudjafanya, eka hunu ngawe harumwa chômage, yapvo ahira kuna uenshi ndro, e chômage rivumbuwao, nde eka kutsu contribuer. Eka kutsu contribuer harumwa développement social et religieux, yapvo bah, c'est fini pour toi. Opvo nge haina mdru, ze jari za contribution zo zindji. Ngapvo watru wauze mali, ngapvo watru wauze nvu, ngapvo watru wauze idée. Izo contribution pia. Opvo nge ramba zindji, ramba zindji watukufu. Oh, directeur. Ngaridjo uenshi mbapvi matamko, ikao handani ngodjo dji présenter le dzina laho, uonese ne fonction ulo nayo, harumwa comité yaho msihiri unu, kwezi mtukufu. Ewa, salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Handani, mi nde mwananyanyu, ikao dhwamana wahe ze commission ya iundao msihiri unu ne madrasa, harumwa mraya wa Maluzini. Handani ngarishukuriao wananyasi wontsi walo harumwa ntsi ya Ulaya, ra washe, ra waume, warenga fumvu harumwa le bundo linu. Mwenyezi Mungu yadjo djeli ra hunu ra iho. Inshallah. Renda weka Mungu apvendze. Partager vidéo hau ndji kwezi watukufu. Naam, nge ri andise hazi inu ha mihono ya Kamishashi. Si wandru wa djamaa, riswaliao harumwa msihiri unu. Rimonesani e namna raka utaabiha, hauka ngasi harumwa mna nyumba wa toli, mtiti. Omrau usa wendjeza ngo windji, wanadamu watsi wendjeza. Mashallah. Wana wendjeza, rika usudo swali ye mbidi, wana wesome mbidi. Ridja pvaha tsi ndo wana, tsi ndasi katsupvira. Bal, ngarendao nusu, wendji waswalio pvondze. Wange, ifika idja ukari, e place inu pvo ranikiwayo. Ni mwananyasi ka Mngu mdjo djaza heri. Inshallah. Yaunde pvahi isho izo yatsahao. Ramba nariunde. Nari, ngasi walemevu sha nari bismillah. E mahafali ya mwando rayafanya, rifanya tilawa, rihundru mapesa, yatsu mashashi. Zi waswili daraja inu, he misaada yontsi yahe wandru wontsi, ra wandru wa hule, ra wa karibu. Ridja riono ukaya ye Ramadhani sa inu ngiyo kari ikurubia, wana kwatsuna mbapvi no wasomea, pvatsu karitsuna mbapvi ndraswalia, ri hasibabu le mwananyasi, e média yahatru mitukufu, Le Matin, warinika usaidifu, wa udja wari couvre ze hazi zinu. Mashallah. Rihundre taratibu ya ukaya wananyasi wontsi wa maislamu walo harumwa ze mabara yontsi warenge fumvu harumwa ye omlango mwema unu, ikao ngaridjuwa ukaya hena mndru ya uda msihiri, apvo ndi wa nyumba ya mbepvoni, na ye ngudjo enda ila. Allahumma ja'al amin. Nari partage vidéo bo watukufu, bapvo sawa ni kari contribuer. Naam. Misaada itso mishashi. Naam. E misaada yo iri permettre leo, e djumwa juzi rifanya muhadhara pvanu, naam, rudi tsena rihundru fumvu pvanu mwana. Mashallah. Kari hundru 1260 euros. 1260 euros, izo 1043. 1043. Na 23. Donc, 1023. Voilà. Sha wadja wika hingari ya misaada, pvanda mwana yalawa pvondze hadja. Naam. Ama mdzadze hatru, mwanamshe hatru, yapveha 6 tonnes za sima. Izo ngizo équivalent ralinga, 6 tonnes za sima pva. Ze 6 tonnes za sima izo, mana tonne ndzima ya sima ngiyo 200 euros. Apvo yo 1200 euros. Mashallah, ani mdru mdzima hatowa riali zihwi djana wa 20, ili utowa nde swadaka. Mashallah. Harudi ha enveloppe ya 60 euros. Mashallah. Yaone mapesa yabakisha. Ikao yadja harumwa ye le kiesi lahe muhadhara. Mashallah. Yatekeleza hapvo. Mashallah. Sha wadjau ngapvo na mwananyasi yapveha 400 euros. Mashallah. Yari harumwa ye muhadhara iyo. Wadjau ngapvo mwanamshe wahatru yapveha ulo Ulaya. Wadjau yapveha 5 tonnes za sima. Za sima. Yo ngiyo ekivala ya 1000 euros. Ya 1000 euros. Mashallah. Wadjau ngapvo na mwananyasi yapveha 1 tonne ya sima, yo 200, 200 euros. 200 euros. Mashallah. Na misaada mindji yaridjiliya, ikao kana shudari ya ivumbwe pvanu. Mashallah. Ngapvo na mwanama, ikao ngwenshi besi, mdhwani besi hula Paris, au Marseille. Apveha tsena zuma 50. Mashallah. Apvo, e valeur yahe zuma izo za fer 8, fer 6, au fer 12? Yo fer 10. Fer 10. Yari ngunambiyo djana ukaya ngo Mungu tsena yendjeze, Mashallah. Zambao pvanu, hama nde namna mwaona, beto ya mwando risa riyandisa. Mashallah. Ngari dhumaniyo ikambo apvendze, ye huma inu rikaze ya sa tsena, insha Allahu Taala. Nge apvo ngari hutadjiyao hayina mwananyasi Islam. Naam. Ikao hondro ibahati hadungu ye video inu. Yapvehe mi omsaada wahahe. Insha Allah. Yapvehe swadaka yahahe, harumwa ndrongoo ndjema hama nda zinu. Baisha fikra. Hau fikra. Naam. Hau yatso partager video, mdru adjina ulo na ze ntsida yaone. Waipartager, mashallah, ili wendji waione, wadje ne swadaka zao. Mashallah. Wadje, inu swadaka ya mkuu hauka, mdru ngudo msihiri, harudi ngudo madrasa ya kusomea Qur'an. Naam. Apvo yo, wotsi msaada mshashi. Mshashi. Ha Mwenyezi Mungu, na ngaridjuwa ukaya ni mdru yafanya zinu, apvo ngulindo zilipvwa zindji, insha Allah, duniani na akhira. Na akhira. Apvo nge ngarisi hutadjifu wa mtsanga, ngasi wa hutadjifu wa nkongwa, ngasi wa hutadjifu wa zuma. Na mbao. Hayina zana za urumia pvanu, ngasi wa hutadjifu wahazo, hata ye madrasa, ye msihiri hunu ne madrasa idjo uhisa. Ihise kamwe pvendze. Emana, pvanu ndo mwando waka, ngarandiso e beto ya ho msihiri. Naam. Enge madrasa ridje rikaze pvo dju kamwe pvendze. Epvo ngapvo ribwe milango ibulwa ya hwenda mbepvoni. Ngarikusudiao ukaya, hayina udjo mbiwa, yafanye jitihadi, ya ngudjo henda, na si ngari amini ukaya inu, e dunia inu, dunia mafitsi. Éphémère, mandelira zamba pvanu. Wala, ndjema ndo ukaya wandru wangaliye ho wandru wendao, naam, wandru djo kaenda waenshi dahari, naam, naam, ikamwe pvendze, naam, na si ngarishukuriyao mwananyasi Le Matin, média inu, ikao le directeur wahayo, ikao hayina wakati, angurudungo ngao hangao, ze hazi inu, ya sane ya itrangaze, harumwa ni djo mbiwa, ni Islamu djo mbiwa, ya isaidiye. Pvo nge pvahe Mwenyezi Mungu mnikole fungu. Pvanda mwana lahahe. Alhamdulillah. Hauka rasiraye, ngasi harumwa mbwana, ya hu undru msihiri unu, ridje riutamie ha kheri. Insha Allah. Pia kamwe pvendze. Insha Allah. Na usiku udjoka utamia, ngaridjo, ngudjoka pvanu. Insha Allah. Yarenge mapicha ili yamoneseni. Pvanu. Ani ena mdru udjo towa ze mali zahe nake makini kwa ngudjo ona ze. Aone ukaya, onese ukaya, inda ila matrangazo ya yafanya. Ikao ye hazi tsa inu ngendeleao. Wandru waaminifu, wa ushinda, wa wandru mara Mwenyezi Mungu hakuu. Epvo nge, ye mze wahatru, ikao nde mze wa Ramikekes, Papa Abdallah, nge pvanu, eni mba inura ya hadja, ngaritsuko balari mwereya, ye reba ingo idjiliya mnu mnu djina. Epvo nge, hata mze chef, mze chef wa ho mra unu, haimiliya ze ndrongoo zinu ndrongoo, so inga sipvanda sinaye, haushangiriya ye hazi inu, ba ingwa nguswaliyo mahala hundrwa djina, sha ye haimiliya ze hazi. Lazima yadje yamiliye omsihiri ikao ngo mrani hahe, ikao unu ndo mra ikao ngo harumwa zamu yahahe, ili ze ndjema zinu zili. Mbapvi ndjo hendjeza. Ngasi wananyasi wadjeni. Wala harumwa entsi ya Bushini, waenshio pvanu. Waenshio jirani mwa msihiri. Bahi ritoshewa. Hauka wananyasi wao, ngaridjuwa uka raha kwadjari ngariya harumwa Usilamu. Sha wananyasi wao, ze ndrongoo waziona waono djisa, wadja ngwapvo ndo ipito inu. Mashallah, mashallah, mashallah. Enge udja huwaono wananyasi wao, ngwapvo ndo ipito inu. Mashallah. Bahi eze mvu wazitowa yapvo hata warishindao eze mvu. Ani wafanya ila solidarité. Namna wahafiliha. Na ushukuria tsena e directeur wahatru, fournisseur wahatru wa hezi matériel. Bwana Said Omar, ikao ngari aminio ukaya ze matériel rahala e beto inu, ezindji zo hatsoka udja yarisaidie. Ngari na yende mndru yari accompagner, rashinda rawaswili hata pvanu, haukaya eka ngaripvuza mba hinu, nguri avancer, hata ridjoka ze swadaka ridjoka udja, ridjoka ushuhudi rimredjei. Marahaba. Ikao mndru wa ushukuria, ri mshukuriao na mboshela marahaba. Nyima wandru mwandzo mlole ze swadaka mwandzo mzipve mo msiri dju. Ze numéro tsi zo tsarifika zapvo. Ngari, ni wandzo ukaya mathalani, rimnike contact yahe fournisseur wahatru. Ngaridjo wahumwereya, natsopara numéro ndzima apvo. Ngaridjo mnika numéro yahe fournisseur, wahadisi, yambe mba inu ikao ngudjo shinda yaipvehe, eka shuma, eka mtsanga, eka nkongwa, eka mbano ko nyinwa djina, eka contreplaqué, ya hadisi daye naye, ya zongozi, eka nguono ka ngwero mdzima harumwa wandru walo yapvo, yapvo, hawero nduhuze, ya bale yadje, kapvatsi mushkila. Assalamu alaikum. Mdjo mnikambe, chef wa humra unu hapvaha, dani, chef rikandza urambie le dzina laho, kwezi. Dzina lahangu mi pvarwa Ahmad Ibrahima, mdjini Ikoni, ha isimu ya Paye. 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 Ngaridjuwao kana mze Paye umingoni mwa ye madhwamana wa humra wa Maluzini unu kamdjaparo urantsi, hata leo, ye fikira hama nda inu ngoiwonodje? Fikira hama nda inu, inu fikira muhimu swafi. Hauka inu fikira ranyisa ho ujimlifu waho wana wa Komori, naam, walio harumwa le bavu linu. Naam. Ketsina Mngazidja, ketsina Mbushi, ketsina Mhindi. Ashe haini mndru Isilamu ndo harumwa le bavu linu, rianyisa ye inferno asina. Naam. Minuhumu, ngarishukuriyao, e mndru mwinyi utowe ardhi inu, Mashallah. Yarinike. Mashallah. Rifanyo msiri. Ngarishukuriyao Said Omar. Fournisseur djaba kavu mulwa pvanu. Hauka ini hazi hama nda inu, nge bidiyo, wandru wakeno wandru. Naam. Imani hazi inu yavase, naam, d'abord lona fournisseur, naam, mwananyasi. Naam. Isilamu, udjulihano he isimu ya Said Omar, naam, yapvo harumwa le djidji la Mde, la Bambao. Naam. Hahimilie shuhuli inu ndro. Ba inu ngaromba Mwenyezi Mungu ike madrasa nkuu yaho wana hatru. Ifayo wana ho Wangazidja walio harumwa le bavu linu. Haini mndru udjoshinda yatsaho msaada wahahe, yatowe zakatil fitri yahahe, ridjo omba asaidie e madrasa inu. Hauka ngarombo Mwenyezi Mungu, opvontsi unu msihiri, pvo rifanye madrasa ho wana wa Komori wontsi pia, walo harumwa le bavu la la Maluzini. Ridjo hutadjia haini mndru yesha harumwa le bavu linu yatsudjuwe itangaza, haini mndru lo harumwa le bavu la Maluzini, re ya Dju, re ya Mbwani, re ya Hari, wadjo ukaya, watolo ardhi, ni mndru duwo pora mbaba Abdala, ha? Haitowa irahuri, ili rifanywe msihiri unu. Yapvo ridjo hutadjia haini mndru udjoshinda yasaidie ze nvu zahahe, suwa bwe, suwa buriki, suwa mtsanga, suwa shuma, suwa mbao, yarwa yarere. Ze numéro téléphone zitrilwa yapvo. Ngamdjo uona ze numéro téléphone. Shefu hatru Paye, ye ba uko msihiri unu wahwa, e madrasa ifanyiwa, e nyumba ngiyo. Ye nyinyi madhwamana wa mraya ngamdjo renga disposition hindri, ili wana waelewe wadje shioni, ili wana waelewe wazingare dini namna ladhimu. Ndrongo hama ndizo sira zandisa. Naam. Ngapvo ze taratibu za siupvira. Ukaya pvanu apvaha kaitsi djahali ya uka fundi atsoka udjitola pvo ngaradjisaho eso, esomesa kimngu. Sha pvaha haini fundi urengo madrasa isomesa, yapvo ngandzao yahentsizo mshahara wahahe. Wahahe. Ndrongo hama ndizo ngarombo Mwenyezi Mungu. Sisi wakazi wahe le bavu linu, ratrendea ze ndrongo zinu. Hata ngasina mwatao msihiri unu. Minhumu docteur. Ha? Rirenge miadi ya ukaya haini fundi udjoka usomesa wana hatru, she pvahero hapvo, entsaba mwili yahahe, ngarombo Mwenyezi Mungu rihundre, rimnike. Hauka mara kaufanya msihiri unu, ili rifanye madrasa, ili ritawe le bala ho wana wangamiya, hasibabu nde shonga sha ulevi shilo harumwa ye ntsi inu. Riwone masula yahatru, ili wana hatru riwa badia ndo utitini waliyo, watsonde maha mfukare, era udja kuma sudju alifu ya kinga zidja. Haukaya shangamize ntsi inu apvaha, mwana nguzalwa, Harumwa matériel. Ha, likoli, yena edjadjuwa e alifu ya kiislamu ya howa mzaya. Yo nde hatwari yadjiri harumwa ye ntsi. Sisi renge miadi yo kangarombo Mnyezi Mungu. Hayini mwana udjozo harumwa le bavu linu. Ye hondre maha mine yahahe, ya kumasi hodjo ye alifu ya kiislamu yahatru. Mashallah. Ha? Hata dja wasule maha mfukare. Hale mwana akautulwa likoli, maha mfukare. Apvo hata djo uzalwa, dokteri utso mrenga, ili yasahe nafasi yaha mbe ha clinique. Ngamdjo nswa mi bani. Crèche, crèche. Crèche. Ili yasido mtowe kushu, ili yasido yashiya mbe hula, ile nafasi yahe ikaye. Pvaho wana wazalwa ye dunia ini. Kusonda hunu Ngazidja. Wadjuha watoto wa pewu, au ka heli wakautretiwa, tsini heli watretiwa. Apvaha ini. Izi tsonga za mengoni mwa ze ndrongoo zangamizo wana, ndiyo mwana katsulelwa ni mbaba na mdzadze, ashe ngulelwa ni mbaba, ni mdzadze mndru wa djina, hata hodjo dahoni, habala makazi mandru wa djina, hodjo dahoni. Ngamziyo yapvo, ahupveshela marahaba, o mwananyasi, wabala ze media zaho zinu, Mungu udjo husaidia media nkuu rahana inu. Inshallah. Ili ele bavu bahu fanya ndrongoo za kimungu, Mnyezi Mungu udjo hudjaaliya yahunike media nkuu, idjo uka nkuu idjo tangaza ndrongoo za Komori. Inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mze Shefu, tsikandza nuse suala dzima. Dokteri haza bapvo, ya uka ngapvo wananyasi wa Kibushi, kaungwa hunu Mrani, ngwadjo wasaidia zihazi za ho msihiri na wo tsi maislamu. Ye fikira hama ndiyo huyono dje? Fikira hama ndiyo, fikira ndjema. Aka idjo mkinishiha, riwashinde. Eheli riwaonao, naam, idjo mkinishiha, hotsodjuha pvo tasi, wariwone, ngariwondo beto, waziye makazi yahao wadje wakentsi, warangariye ripte beto, yaho msihiri, funvu kuu. Mashallah. Ika ulazimike riwanise hata riwarende wandzani watru, ili riwabadilishe uwongwe, waredjeyi harumwa dini yahatru. Aka e dalilu ya mvua, nde mayingu. Nde mayingu. Ewe, e dalilu yaho riwono uka wandru wema, nondo tsodjuha rentsi, rikana muhadhara pvanu. Waka kantsi yao. Rele romba uka pvanga sina muhadhara pvanu wa kiislamu. Wamba risha marahaba. Wadjuha ziyazi zahao, wadja wakawishilo muhadhara. Mashallah. Yapvo ngariono sokaya. Mnyezi Mungu djo djaaliya riwashinde, riwasilimishe, wandjie harumwa. Ngarombo Mnyezi Mungu, ba e dalilu ngariwonao, sawa la ngwarwao sima, ha, ngwaipvondao ha nvuu, raha nasi, si isi, yapvo ngarishukuriya mbapvi iyo, ngwadjaaliye hayini mndru harumwa le bavu linu, yakubali izo riwono e maslaha he dini, yandjiye kamngwapvi. Inshallah. Marahaba mze wahatru pvaye, shefu wa ho mraya wa Maluzini. Dokteri, ngawe na maelezo hindri wakandza uredjeze harumwa izo rakabadisi pvanu. Mbanu ngona kandza nindjeze, handani ndo shukuriya ye wandru wanama wahe commission. Ikao karitsu lala, karitsu kantsi. Raimiliya zinu zinu. Randzi ndo mwando wata djihundra rasa. Naam. Sha wadjau, na ushukuriya wandru ikao ndo wadjibu ya he djumwa juzi. Naam. Ama, ha usikitifu, ngam moneso usikitifu mdziro. Eza dziri hindri? Hazi inu, randzi ndo wakati raigabili, ritia gari mafura, ritsambaza makadi, ikao rikao zitsambaza harumwa e ma commerçant wahe, walo Moroni, walo hunu Komori, mabahazazi, watsu washashi, rawa djeni, rawa pvanu Komori. Bahi harumwa kadi za waswili ndrongoo za 40 au djibu e kadi, bahi mdjeni mdzima. Mwananyasi wa Shiturki, yarinika toni 2 za sima. Ama e mabahazazi wa pvanu, kapvatsi hata djibu. Mwananyasi kapvatsi hata djibu. Subhanallah. Ye swala hii. Yo, lazimike occasion leo, nidjone media inu, yaone ukaya, eka pvala kapvadjaka uaminifu. Naam. O wandru watrendeya ye commission inu ya ho msihiri unu ne madrasa, o wandru ikao udjulihaniha. Naam. O, ngamonao ye alama, e transparence nde hazi inu. Ewa. E transparence nde misa ze swadaka ikao ngazidjao pvanu, ziwaswilio mba pvanu hazo. Sisi ngaritowao, ngarilonio, embapvi Mnyezi Mungu yarikusudia, ile hazi inu i avance, iwaswilio mba pvanu rakutadjia. Apvo sisi ndo wandru, radjo kau kakari aminilwa, apvo ha ndrongoo ndjema mbada zinu, Razitrendeya, ratowa le jasho lahatru, ne ze nvu zahatru, ne ze akili zahatru, ili waswili. Donc, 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 rongozo wananyasi wao. Naam. Mnyezi Mungu yawadjaanlie wabadili mbapvi ze roho, ze mioyo zao zeshelee iho rendao. Naam. Ba ze mali zinu, zinu ri Mnyezi Mungu arinika, sha ri kadjarinikayo, ze mali izo, hau ze akili, rizirumie mahalani tsotsi ndo mahalani ye yalo radhi. No mahalani yalo radhi, mahala mada hunu, mahalani ya ukari unde msihiri. Ujue ridjie, rifanye ibada yahahe. Sha wadjau, madrasa ya kusomesa Kur'ani, ya usomesa wana, washinde wa udélinquance ulawe. Djamani ndo ko mra unu, mra unu, nyumeni pvanu, riuliliwa mna mwana wa 11 ans, mwana mshe, ha? Yatsondiha isimani ya ulwawa ya vurizwa. Hunu mrani? Hunu mrani hunu. Subhanallah. Yo nge unesa ukaya, eka karidjendo kana madrasa, hama nda zinu, mabaya ziyo ya usomesa wandru, wana dini ya Kiislamu. Naam. Apvo délinquance, hama ndiyo ngedjo fenea. Subhanallah. Bahi pvanu risa pvanu nizamba pvanu. Harumwa omba pvanu pvasa mivu rilio pvanu. Naam. Owana wa humrani hunu, ngwarimisa mafundi pvanu. Naam. Wadjo pvanu we wasomesha, naam, e Kur'ani Karim. We wasomesha iswala. Ha? Haina, wao wana wandisa randzi maha miraru uheya. Wana wao, haina mwana wapvo ngudjuwe swala, haiswali, hamba hena zo hamba, hena za usoma, wadjuwe swala pia. Na uhifadhwi Kur'ani. Na usomesewa. Mashallah. Mwange apvo yo, ndo mbapvi hanu ya ushinda wandru wawane ne délinquance, wandru wawane, wafanye, wabuwe Usilamu, Usilamu uhundre place yahayo harumwa entsi yahatru, wandru wautie nvu, ili hauwana ne wana wa twabiya mbi, wandzo wabadilishe. Sha eka karidja wasutia, wandisa na zila baha, apvo qalu inna lillahi. Ewa nge ridjo tafadhali. Haina mndru wa ushinda, yasaidie hazini. Yapveho msaada wahahe. Reka ha mali, reka ha fikira, ha? Reka ha utsodjari yaone, yaridjuwe habari. Eni mndru hau yatso partage video yinu. Partage video, wandru wadjina waone, eni djo shinda yadje yaundele, yatekeleze fungu lahe. Izo natsokandza nambe ukaya, wandru watsanga, raha fikira, raha mali. Harumwa hazi yinu ngari washukuriyao, Mnyezi Mungu ngudjo watukuze kamwe wapvendze. Aridjaanlie kera mori, yone hazi yinu hisa, ritamie, kamwe wapvendze, wassalamu alaikum. Marahaba mendji mwananyasi docteur, djoka wende directeur wadhwaminishiwa ze mbwane za infection ha daraja yahe ministère de la santé. Ama yo tsi nde casquette wakaurongoa pvanu, ukaurongoa pvanu en tant que we mingoni mwa ye ma membre wapangao ye comité ya hwendesa ze hazi za homsihiri wa hunu Maluzini Graphica, wapvo nge wandzani watru watukufu, ngamfikiri ukaya sontsi pia haina mndru haelewe maelezo yatolwa pvanu, ngwadjoka udunge video yinu après tsena. Ngwadjo helewa, waridunga hapvasa yinu ngwadjo helewa, ye misaada hanyu, kedjazilwa, haina mndru ikao, ngudjiwono neze ntsida, za ukana ngudjo shinda saidie mba habari, harumwa yeze hazi zinu. Ngudjo djuwa hupveha le funvu lahe, harumwa ze nambari za simu ikao ngizo yapvo, zo nambari za simu zilo disponible sur WhatsApp. Marahaba mendji watukufu ikao mwakauridunga wakati unu.